Nā, e hoa mā, ki te anga atu te titiro ki te rangi hei te pō nei, tērā koutou te kite ake i te āraitanga o te ao i te marama. Tokomaha ngā tāngata e kōrero ana mō tēnei āhuatanga whakahirahira ka tū hei te pō nei, engari hei tā tētahi o ō tātou tohunga kōkōrangi, kei te mimiti haere te mōhiotanga o te iwi Māori ki te mahi me ngā tohu a te whānau marama. Anei rā a Manawa Wright. Ki waho i te whare tiro ki ngā whetū o Maunga Kiekie, he ako māramataka Māori te whai. Tā rātou e kaha titiro nei ko ngā mātauranga i ahu mai nei i te ao Pākehā, ko kore e tino e āhua tāmia ana tērā i te mātauranga Māori. Hei te pō nei ka ao ake te āraitanga, Koinei te wā whakamutunga ka kitea tēnei momo i tēnei tau. Hei tā te mātanga nei he pōhēhē nui ka ao ake a rākau nui a te pō nei. Ko tāna mai ki a Te Karere, kei ia iwi ōna ake māramataka rerekē. Mō tōna iwi, ko Māwharu kē ka ao mai a te pō nei. Ā, tērā te kūaretanga o te nuinga. Te ao Pākehā e rapu pērā ana kia kotahi noa iho te maramataka Māori, e hē ana tērā. Nei rā te hiringa o ngā kōrero tuku iho a te iwi Māori ki tēnei hunga, kei waho kē o te whare, te ngako o tō māua kaupapa. Ki a au nei e haka kotiti ana kia kaua e tino mau ngā mātauranga o a tāua nei tūpuna. Mō ētehi iwi, he wā pai ki te hī ika, mō ētehi atu he wā pai ki te rama tuna, waihoki, te whakatō kai. Na here ana te rangi i te whenua me te moana. Na ki te kore koe e kite i runga i te rangi, he tohu ana kei te whenua, na he tohu ano kei roto i te moana. Kei hea tatou roto i te maramataka? Tuia i whakamanatia tō tātou Minita Take Mātauranga mō ngā tau e toru kei te heke mai, me te tere tonu o Mākiha ki te wero i te Minita ki te huri i tēnei waka. Kia whai wāhi ai te mātauranga i roto i ngā akoranga, he mea uaua tēnā. Me ka taea, ko tērā au e haere atu te te tunu hāngi māna. Hei te tūhoetanga o te pō ka kaha kitea te āraitanga, te māwharu rānei, ki ētahi atu, ko te rākau nui. Manawa Wright, Te Karere.